C'était le printemps. J'étais libre, heureuse, et j'errais dans les champs, lorsque Zéphyr, le plus doux des vents du printemps, me voyant, se mit à me suivre. J'eus peur, et je voulus m'enfuir. Mais il fut le plus fort et m'emporta avec lui. Zéphyr se révéla un mari tendre et un amant passionné. Ce fut ainsi que je devins son épouse. Alors il m'offrit en dot un jardin fertile, que la brise féconde et une source d'eau limpide arrose. Puis il l'emplit de fleurs et me dit : « À toi, Flora, déesse, reine de toutes les fleurs. » À partir de ce jour, donc, je devins la jardinière passionnée aimante de ce jardin merveilleux qu'est la terre. Avant moi, la terre n'avait qu'une seule couleur. Moi, la première, j'ai répandu de par le vaste monde des semences nouvelles, que je suis allée chercher très loin, là où pousse la fleur, la plus belle, oui, mais aussi la plus délicate, celle qui donne sa couleur à toutes les autres, la fleur de l'amour. Mais bien qu'elles soient toutes filles de la même mère, aucune fleur ne ressemble à une autre. Il y a les paresseuses, celles qui vont profiter pleinement du repos hivernal et vont paraître au monde lorsque le soleil est redevenu déjà bien chaud. Elles sont les plus nombreuses et fleurissent longtemps. Puis il y a les autres, les impatientes, les curieuses, qui montreront le bout de leur nez dès que le mois de février est arrivé. Ce sont les fleurs les plus fragiles et les plus éphémères, celles qu'un petit coup de vent emporte facilement. C'est d'elles que je vais vous parler. Je vais vous raconter l'histoire de Narcisse, Jacinthe et Anémone.